Pamiarsa, Bupati Badung I Wayan Adi Arnawa nyarengang umat Islam ring Kabupaten Badung, mangdane sareng antuk ngemit pamargin Nyepi. Indike inucap kawedarang, mawinan pangrauh Nyepi nampek sareng malam takbiran nyanggra Idul Fitri. Bupati Kabupaten Badung, I Wayan Adi Arnawa nugesang, indik kautaman ngemit toleransi miwah karumaketan pantaraning umat maagama ring Bali. Pamekasnyane ring Kabupaten Badung, dane ngaptiang pamargin malam takbiran sida kalaksanayang mangda nenten ngulgul pamargin Nyepi sane ketahnyane mamargi ening. Manut dane, Forum Kerukunan Umat Beragama Badung sampun maprakanti sareng makudang-kudang tokoh lintas agama antuk nyumpuin tur nyikiang pikayunan sajeroning nampenin kahanan punika. Malarapan prakanti inucap sampun cumpu antuk ngamargiang takbiran sakewanten nenten nganggen piranti speaker ritatkala pamargin Nyepi, tur wantah kamargiang ring genah pangubaktian, mangdane sida ngemit kahanan Nyepine. Bupati Adi Arnawa nureksain pamargi inucap dados bukti jalaran saling ngajiang pantaraning umat maagama ring Bali. Ajak kepada saudara-saudara umat Muslim, kita, termasuk kita juga, untuk sama-sama menjaga, menjagalah bagaimana caranya agar malam takbiran diatur lah. Atur. Saya kira udah FKUB juga nih, Pak Wakil udah koordinasi dengan para tokoh-tokoh lintas agama untuk membuat satu standar kesepakatan bahwa berapa sebatas mana. Kalau nggak salah yang disampaikan kepada saya, bagi warga yang akan melakukan malam takbir dimungkinkan dengan jarak 500 meter tempat ibadah. Jadi 500 tempat ibadah kurang jalan kaki, tidak boleh rumah rakyat, suara. Nah, ini kan bagian daripada kita menjaga, apa namanya, kerukunan umat beragama kita di Badung. Bupati taler ngicen apresiasi indik parilaksana miwah gegiras pasikian sane kamargiang olih samian baga kramane. Dane ngaptiang, parindikan sane sampun kacumpuin inucap, sida ngemit karumaketang maagama, mangdane sida sayan guyub maagama ring Kabupaten Badung miwah Bali. Yana.